Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hatete, seidauk iha desizaun finál kona-ba harii estádiu foun iha Tasitolu. Planu governu atu harii estádiu foun iha Tasitolu hamosu diskusaun no opiniaun husi entidade oioin, tanba konsidera Tasitolu ne'e fatin santu. Relasiona ho preokupasaun ne'e, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura esklarese, to'o daudaun ne'e seidauk iha desizaun finál kona-ba atu harii estádiu foun iha Tasitolu. Maibé governu kontinua rona opiniaun husi parte hotu, no estudu viabilidade no negosiasaun sira kona-ba estádiu foun ne'e kontinua la'o. Iha públiku barak maka preokupa kona-ba fatin, fatin ne'ebé hanesan iha istória dala tolu ne'e, uluk ita halo restaurasaun independénsia ne'e, primeira vez ita atu deklara ita-nia independénsia 20 de maio ne'e, iha ne'ebá. Depois mós iha vizita Santu Padre rua, iha ne'ebá. I fatin ne'ebé ar livre, iha lamentasoens barak ne'ebé ha'u simu hanesan ne'e, husi organizasoens barak. Maibé prontu, ne'e governu simu preokupasaun sira-ne'e. Maibé seidauk iha desizaun ida maka dehan katak atu labele harii iha ne'ebá, lae, governu mantein nafatin, sira maka deside. Agora ministériu relevante, Ministériu Investimentu Estratéjiku, maka servisu hela ba asuntu sira. Iha tempu ida bida negosiasoens ne'e, iha sei hasoru hela isu barak, ne'e, informasaun barak, balu aseita, balu la aseita, iha mós, governu rona hotu de'it. Informasaun sira ne'ebé maka preokupasaun sira governu rona hotu de'it. Tanba agora ha'u sente katak estudu sei la'o hela, depois kuandu hotu ona karik governu sei introdús buat ruma, i se la jadi mós governu sei introdús buat ruma. Maibé importante agora daudaun governu la'o hela ho iha ninia hanoin katak atu entrega, ka entrega atu prepara rai ne'e hodi dezenvolve atu harii estádiu futeból iha ne'ebá. Entaun ne'e katak ha'u-nia Primeiru-Ministru rona informasaun sira-ne'e hotu, depois ita haree to'ok ba. Iha negosiasoens orsida sei iha karik akordu ruma karik, se jadi, ita sei asina akordu, depois sei esplika tanbasá, tanbasá halo ida-ne'e, tanbasá ida-ne'e. Razoens, ha'u hatene razoens balu ita fó ona. Maibé preokupasaun mós ita tenke rona, hanesan governu ita mós tenke rona preokupasaun sira-ne'e hotu, depois orsida ita sei fó resposta ba preokupasaun sira. Foin lalais ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB mós konsidera atu harii estádiu foun iha Tasitolu sei halakon sítiu istóriku ne'ebé mak iha. Tasitolu nu'udar fatin istóriku no sagradu, tanba fatin ne'e hetan ona vizita husi Papa João Paulo II iha tinan 1989, no Papa Francisco iha tinan kotuk. Nune'e mós Ministru Justisa hateten, bainhira igreja la konkorda atu harii estádiu iha Tasitolu, governu sei haree fali fatin seluk. Adair Ximenes, David Gonçalves, GMN.